usanyiswa 50 000. Midji ya mwana ni wahe, baba. Ntsohole na mdjoro ngapvo, sha ngo tsudjo irwa he hitswa. Ye misiri ya ho mdji wa Tsidje, 18, 100 000 francs. Ando ya towa wa mikasa. Walima wa ho mdji wa Tsidje, 500. Ye hirimu yahe mwana, 75. Wananyasi mwaridjiliya, inu mongoni mwa ada ndziro ya Tsidje. Hauka ngono mdji kamili, wotswambwa Tsidje, mbainwa hirimu. Apvo ngoyo fungula hirimu apvo lonku. Pvahuneni ndo kaomba, utamke Mwenyezi Mungu atswende ngatsulu pvahanu tsi pvamkata hirimu. Apvo ngapvo yenu hunu hata. Baini mdru ya fara ye djawa hiya, alipvia baini hirimu wafupinda. Commune ya mdji wa Tsidje, 100 000 francs. Ewa. Wilaya ya mdji wa Tsidje, shisha kwa mali ya mlango wa mtoto baba. Aisha. Lele limbusho lahe kabila yahe mwana. 30 000 francs. Mwana mshauri, mwana. Fungu laho watsini, 50 000. Wazee wa mdji. Wazee wa mdji. Adilasi dalawo. Wafahaya wa mdji. Abu Bakar. Malaika shayo hulayo kazi. Maundantsi. Maundantsi. Sorry. Mashangama. Abo wakarandisao shenge dju. Midjendjeni, ha? Msihiri wa Midjendjeni. Msihiri wa Mbaba Suboroni. Msihiri wa Rifai. Eni watsodjo mle amri abo ate makusa kwa nani kiwa. Msihiri wa Rifai. Kwezi. Abo ritimizile djeleo. Hama nde lirionao ele djeleo harumwa e parti ya ho wandru waume, nena ukaza kitu. Djeleo ikao wandru wakenda utekeleza e mafungu mbali na mbali ya timidi na zimiraya, udja e misihiri na mashuhuli ne mikontsi ya timidi. Ne mwana wa Ahmada. Mimi parwa Hassan Ahmada Yusufa, ikao mimi parwa Fundi Hassan, wanadamu pia wanalo hunu mi nde nawasoma presque wendji wahao. Hari apvo leo ridjushiliya le djeleo la mbaba hatru, okao la mbaba hatru, ola ye mbaba hangu hunu dahoni. Ame, tsihundre bahati tsitrende tsilola raha na sha ye mbaba hangu, hoka pvala mdzadze ya mlola wo, nde mwanashe wa mdzadze wahe mdrumshe hangu. Wari apvo rihimisa ledjeleyo, ribanda ledjeleyo, etasrifa he mali rairumia, ndo uka le daho wapanga zihi 400 za mapesa, na mfulwa mbe mbili, na maguni 200 ya ntsohole, na Zihi 400 izo rangi 2 millions 4000 euros. Naam. Na mbe. Na mbe mbili, na mfule sita. Amre, mrudi ndredjei. Randisa mfulwa mbe mbili, na maguni 200 ya ntsohole, na mfule sita, na 2 millions ya mapesa. Donc, 4000 euros. Yo ndo fungu la hunu dahoni. Wahari apvo ridja rifanya ze tasrifa za he ledjeleyo la ho mdji wa Tsidje hama nde kawaida lidungo fanyiwa. Kao yo handisa mbaba ledjeleyo la ho mdji wa mbaba, mbaba hanikiwa mfulwa mbe na maguni 10 ya ntsohole, bwana harusi hanikiwa mfulwa mbe na maguni 12 ya ntsohole. Yo dungana na zihi 10 ikao yo hambwa ndo ubu wa hafoma mdji no shuhuda. Wahari apvo ritowa walima mdji zihi 100. Baada ya apvo ritowa misihiri zihi 20. Ridja na fungu la mbwao nde hirimu ya ho mwana ikayo yo hambwa beya, hirimu ya ubeya, ho Ngazidjani, sha hunu hatru si hamba hirimu ya ikayo. Iyo nde ada nkuu ya hunu mdjini, oka iyo, kamnu iyo nde pvaha mwazi ya hunu mdjini, yahe mwana ulolwa. Apvo mbaba yo hale yo towa mfule, ya tsindzi, ya ivi ya fuya pvasuwa, na mikate mine. Donc, lelo iri iremplacewa ha zihi 75, rizi ya mikate hapvo yaka wadzadze kwatsushinda wafanye hazi. Ndugwa yapvo, ritowe commune, zihi 20, ritowa zihi 10, Emiraya. Waho, wafo, ndugu waho wana mdji, ridja harumwa emiraya, ritowa zihi 10, ridja harumwa ye lapitali, ritowa zihi 5, elikoli zihi 5, ridja wakati ula ridja harumwa emafungu ya kimdji, ze hirimu za kimdji, ngapvo wazee wa mdji, zihi 4, ngapvo wafwaha wa mdji, zihi 4, ngapvo malaika, ikao nde iyo isimu ya hirimu, ikao ona zihi 6, ngapvo warumishi wahatru zihi 5, ngapvo hirimu ya maundantsi zihi 4, ngapvo hirimu ya mashangama zihi 4. Baada ya yapvo, ngapvo watsimbi. Ngapvo watsimbi, wonikiwa zihi 10, baada ya yapvo ritowa zihi 8, nde mapvaya shiyo ya hunu mdjini Tsidje. Apvo nge wakati uwo pvabakisha izi zilambwao nde ze ntahara. Apvo pvaha mkalimani zihi 3, pvaha leparaki zihi 2, pvaha efatiha, wa mdudu koto efatiha nge ukana ralishiwi, pvahe ya indru shambwao nde baada Fatiha, halafu pvahaya wanu wa mwadhini ralishiwi, eu Donald, mhala msihiri, yena ralishiwi. Apvo nge, en grosso modo, karedo angalia rirumia zihi 468, oka wadzadze wadjoka niko wenda pvala pvaha, ngapvo wadjoka niko maguni 50 ya ntsohole na zihi 50. Yo nde hirimu ya koko wa Alawiya, mdzadze ya Zamma Alawiya. Zihi 400? Zihi 50. Zihi 50. Na maguni 50. Zihi 50 en euro izo. 500 euros. 500 euros. Ele beya. Ngapvo indru shambwao nde le beya la mdzadze. Wandru wadjoka upesha hula, waona 300 euros na maguni 30 ya ntsohole. Apvo nge, harama pia, mapesa pia, jimlifu ya mapesa rarumia pia, rirumia 4660 euros. Harumwa ile djeleo la leo. Harumwa ile djeleo la leo. Randzo wazee udja harumwa wadzadze. Voilà, na maguni 200 ya ntsohole. Ok, marahaba. En grosso modo. Ngaruomba we shughuli ni timu ya khairi, inshallah. Ledjo la mwando la leo linu, rika ulilindi ya hasontsi pia, rangu ema fonctionnaire, hata ema enseignant, hata omdji kamili ne bavu, eka ndo la kama ususu, wandru waka ulilindi ya libirino, haukaya, ho windji wahatru, rika pvanu, ho windji waho wana wahudhuria, wababa wakara, nane za tsongeza ziparihania zitekelezwa, ngarishukuriyao. Ok, marahaba mendji, ngatso, ndani ya udunga mashughuli harumwa omwando hayo hata mwiso hayo, inshallah.